Yawqha navluf tiqshawq ma lawr. Ngaq shir nar tsawrhaq nar yawhuiq ma. Ngar yaerbof dzeur ni khof tiqpov tsawrluf ma lawr, aqkhof nar cir luf ma. Ngar iqnan sarkir kamq nar-aq tiq garkawv nae kamq nar laf nar, ngar yaerbof dzeur ni jawr nae, Miqyaer nae ngaq-anr lavpar naeq-eu garkawv nae kamq nar ma lawr. Ngar yaerbof dzeur ni jawr-eu ngae, ngar tiq ghaq yawdoer saeqdawr coer tiq ghaq lawr. Aqcawq maqnaeq-anr maqnaeq cawq heu, dawqmaeq ngaeq-awr nae maqngaeq dov-awr saeqdawr baqda baqdanae, khoertav maqngeur aqcawq maqsiq lar khoer nae, yawqha shir nar ngaeq-aer khawf maqngaeq dov saeqdawr baq nae saeqdawr baq nae uvlanr taq-euq mae. Teumirnae saeqdawr baq nae, teumirnae ngar yalar-eu dzeur ni ardeuv nar-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 23 jov-aer taq nga aernar, nawmaf cawv-ir nya aryawf-eu nae maqngeur, maqcawv-ir nya aryawf-eu nae, daefpov daefpar, daefpov daefpar-eu Nawmaf cawv-ir nya aryawf-eu nae maqngeur, maqcawv-ir nya aryawf-eu nae, daefpov daefpar-eu, daefpov daefpar-eu ghaq-eu mae. Aryoeq khoer-aq ni-eu maqbaw ni daef-awr, zifluf-eu Miqyaer dawq mae. Nar-aq teumirnae, Facebook par nae hawluf deuq-anr kurcawq mawfnya-awr, yawqjeq yawq-anr pov navmaqtser Miqyaer dawq-anr pov le-awq laer kurcawq mawfnya. Teumirnae yaerbof dzeur ni dzawle-awq laer kurcawq mawfnya.